Кӑҫал юр сахал пулин те тӑвайккинчен ярӑнас текен нумай. Анчах хӑш-пӗр чухне ҫак савӑнӑҫ инкекпе вӗҫленме пултарать. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӑна республикӑри ача-пӑча клиника больницине 19 ача лекнӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче тата ҫирӗмӗн. Пурте вӗсем тюбингпа е халӑхра ватрушка текен хатӗрпе ярӑннӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Ҫирӗклӗ ялӗнчен ҫичӗ ҫулти Женя Анисимова больницӑна васкавлӑ пулӑшу машинипе илсе ҫитернӗ. Вӑл пуҫне амантнӑ. Каникул вӑхӑтӗнче пирӗн ватрушка пулман, ватрушка илме питӗ ыйтрӗ те ҫав кунах илсе килсе патӑмӑр та пиччӗшпе ярӑнма кайрӗҫ. Сӑрт ҫинчен ярӑнса анса газ труби ҫине пырса ҫапӑннӑ. Суранӗсем перелом, гематома шалта и сотрясение. Скорый сразу хӑвӑрт тӳрех скорый чӗнтӗмӗр. Хӑвӑрт килчӗ питӗ. Тӳрех кунта илсе килчӗҫ. Ачасем хӗлле вылянӑ май тӑтӑшах ӳкеҫҫӗ. Анчах шӑпах ватрушкӑпа ярӑннӑ чух йывӑр аманма пултараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра пирӗн пата ватрушкӑпа ярӑнса аманнисем час-часах килеҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ пуҫ мими кисреннипе, ал-ура хуҫӑлнипе аптӑраҫҫӗ. Пӗлмен вырӑнта ярӑнмалла мар теҫҫӗ травматологсем. Ҫавах та ятарласа ачасем валли хатӗрленӗ тӑвайккисенче те сусӑрланма пулать иккен. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вылякансем Амазони тата Николаев паркӗсенче те шар курнӑ. Тӗрӗссипе каласан, эп ватрушка ҫавӑн пек хӑрушӑ япала пулнине ку таранччен хам та ӑнланман. Ну, кун пек пӑтӑрмах хыҫҫӑн ватрушка питӗ хӑрушӑ япала иккен. Унпа сӑртсем ҫинчен ярӑнма юрамасть. Юртан купаласа тунӑ, ятарласа тунӑ вырӑнсенче ярӑнма юрать тесе шутлап. Малашне эпӗ ватрушкӑпа ярӑнма хӑратӑп. Травматологсем ашшӗ-амӑшне ватрушка вырӑнне ахаль ҫунашка туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ӑҫта кайнине курса ярӑнма пулать. Ҫаврашкасене вара кирлӗ пек тытса пыма йывӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев.